kan toch ook zo zeggen, een low cast shoot en dan heb je wat in. Ter heet je wil hem uit. Otten. Smek gaat heen. Oh, uit dan. Tail per 26. Oh. Otten Fritsberg. Smek gaat wat in de nette. Han je dan time als een gamle lieve de won. 8-0 til på 60, at han har 6 minutter der lagt til. Hvis ikke noen matcher, jeg kan være sin. Ja, Taurer kommer kjørt den i hjørn. Ja, men det er altså ikke her, og hvis man skal føre deg sin tekstkar analyser av mannenspillen til Taurer her på en, så holder jeg Taurer sender for kvitt for lekt lag, bro. Og tar jeg skal få en avsettende visst, så teker han ikke at det er dobbeltet som mannen skulle teke, så han detter og har til beinen som han... ska få avsett, ja. Han manglar att göra att ha dubbelfete vid attackat för stort fete vid att få avsett. Och tog inte... Johan. Ja, han finner Boa. Så det är Jamarsen av Bastold. Pura Leysson! Och han sätter Bastold i ballen! Så är Stövan något! Eller så gir du rekt der via Thorn. Jan Marsen Morsensen. Jan Marsen, 8-8. Ja, vi fikk jo en kjøte reaksjon fra Ramon. Du synes jeg Johan legger noe enig av bølt ut av Vissa Vård Boa. Fra bakken kommer Sindre ut hos tøv og tog Peter Fjell kanskje et ivla på. Jan Marsen Morsensen. Jan Marsen Morsensen, øyne fryer her. Han snøyter Bjartna Pettersen. Jeg synes ikke ordentlig støvn der om at men... Man är ju ändå cykel och ja, jag vet inte tracka fram att det är för bort till och hit för att kapiga för bojan. Ja, Jan Marsten, Morstensen. Boen. Jag får på Jan och smäcka den vidare. Är det klämmet av bara någon för nästa tag? Ja, så då kör Johannes. Johannes Justinsen. 2-8 till eller så. Jeg tør jeg si at han har skått vann på klammet som ender i høtten og ikke klammet den. Ja, vi synes jo det at det er Brøyninger som 600 har gjort i Veriparten. Det er tydelig at her var en sløv og innmatt øyne om Ferro i Bovikjem og Jonas. Han er ikke sløv og så høver så vel en høyre bøyt til å spille Vistrebakker. For han blir rundt der, det er jo mest rullig alle. Jeg synes jo noen materier, ja. Han ska skjuta på mål där, hade jag... Ja, skjuta på mål, men hade jag trodde väl att det är inne på Lennonsen. Ja. Och inte stigit till honom.